zag dua mus nplaj teb. Nws thiaj li rhu nws lub neeb kws yog cov neeb tawv xwb, peb leather, ces nws muab ntim lub leather canteen, muab ntim tag nws tas, cov no nws cov kuv coj mus rau kuv xib fwb haus. Nws thiaj ua ib sab rov qab lug txug tsev. Plaub xyoos dhau lawm, nws mam lug txug ces nws xib fwb, kuv thov muab qhov kuv nrhav tau no rau koj haus. Yog ib co dlej qaab tsawg plawg nyob huv nplaj teb no txhawv tim ib lub hav zoov lossis ib lub tshav puam, kuv tsis tau mus txug dlua. Xib fwb muab qheb haus ib paag, teb kawg, me tub yeej qaab kawg, ua tsaug. Ces tug tub tas, kuv tseg rau mej haus na, mej yog cov qha kuv. Tug tub mus tsev lawm. Ces cov nyob cov ceev xwm neeg laug nyob hov tas, kuv thov sim hab. Ces ib tug txwj laug lug muab qheb, ces lug sim, ces tuab nti quav ncaug pov tseg tas, qaub tau npaum le. Xib fwb, ntag koj tas ua caag qaab, kuv haus no qaub tau npaum le. Ces dlej twb nyob huv lub nab hov ib xyoos tawm nws mam lug txug tsev hab ne, ces tej npam yog tawv xwb tes yuav qaub mas. Xib fwb tig los teb has tas, mej cov kev txwj neeg laug, kuv le kuv haus nwg txuj koob moov lossis nwg qhov khoom plig pub rau kuv, mej tsuas haus cov dlej xwb. Cov me nyuam hnub nuav zoo le nam hab txiv ces yog Moob, tsis yog neeg Meskas. Puab hlub mej los zoo le tas, tsis zoo le Meskas muab, tsis qaab zib, tsis zoo nkauj, tsis phim. Tab sis txhob nco qab na, nam hab txiv khwv pes tsawg xyoo, 45 xyoos lawm, mej txhaj le txug tam sim nuav. Es thaum yus pum nam hab txiv lossis cov neeg laug lossis peb cov neeg laug Moob muab dlaab tsi, yuav tsum ncu tas tsis yog tes dlej num hov, tsis yog tas lub nyuag Toyota huab qub, tsis yog tas lub nyuag tsev peb suav dlawg pw huv aav xwb, tab sis yog txuj kev hlub kws luag pub rau yus. Txhua zag tuaj has lug no kuv thov ua tsaug rau kuv quas puj. Qee yaam no ces moog tsis tau, qee yaam ces moog tau. Le nub nuav ces muaj peb yaam dlaim, ib co li twb sib ntsib ib nub nuav lawm ntag. Ces kuv tas, ua muaj peb yaam koj tau moog na, tas kuv moog tsis tau, me nyuam moog no, me tug no yuav moog ntau ua le ua tau, kuv tau moog coj puab es kuv moog ib yaam xwb. Ces kuv tas ok, le koj ces ib tsaam mam moog, koj thiaj le tha. Ces kuv thov ua nws tsaug. Young people, your spouse is gonna be very important. One thing that she has done that helps me when I am terrible with names. And so we have this agreement that when we go and I meet people and I forget their names, if I know their names, I will say, "Hello, Johnny, this is my wife, Jane." Tab sis yog kuv tsis paub lawm no ces I just shake her hands and I'll go, "This is my wife," lawm ua ntej xwb. And that's when she's supposed to reach over our shaking hands and go, "And you are?" No ces tus hov mam teb tuaj tau, "Yes, I'm Johnny." No yus tas, "Yeah, Johnny, long time no see." No ces wb thiaj li sib pab, nws thiaj li xav tas yeej sib ncu tau, rau qhov kuv lub hlwb tsis zoo npaum nws lub. Tsis tas li kuv thov ua kuv nam kuv txiv tsaug hab, tas nam hab txiv tseem muaj txuj sa nrug peb cov me tub me nyuam nyob. Es txawm nam hab txiv laug kua nkoog lawm, tawm tsis zoo li qub lawm los tseem muaj nam muaj txiv hu, txawm tseem nyob lub laag txaj, txawm tseem naj nub noj tshuaj, tshuaj hmoob, los yog nam hab txiv. Mej mus nug cov me nyuam ntsuag hu nuav tsawg tus ntshaw has tas tseem muaj nam hu, muaj txiv hu. Es kuv thov ua tsaug tas tseem muaj nam hab txiv nyob hov, puab yog cov kws coj peb tuaj peb txhaj le nyob li peb nyob naj nub nim nuav. Thov ua tsaug rau Jerry. Peb Hmoob ne muaj npe laug, tsis paub koj npe Hmoob npe laug no ces thov txim, peb hu le suav dlawg hu xwb ne ces thov txim hab lug rau nam Jerry. Has tas mej tseem xav tas tej npam peb cov hluas muaj lub meej mom lawm, yuav muaj ob peb lo lug yuav has tau lug txhawb rau mej cov me tub me nyuam. Es has tau lo lus twg tsis zoo los thov zam txim muab pov tseg rau nuav, es lo lus twg zoo khaws los lawv coj mus siv. Es ua meb tsaug na. Xam tas tas no ces meb yuav tsum lug qha peb. Meb cov me nyuam kawm tav, peb cov tab tom nyob college los tseem tsis tau kawm na. Ces xam xam le kuv yuav muaj dab tsi lug has, koj twb yog tus ua tav lawm, kuv yog tus tseem tab tom yuav pib. Ces wb yuav tsum lug hloov no koj lug qha peb no peb thiaj li puas tas, mej xav kom mej cov me nyuam kawm tav le kuv mas ua le nuav no kuv thiaj li tas tsim nyog. Ces cov me nyuam na, The number one teacher is right there. Okay, tsis yog peb, peb ces saib has puas tau ob peb lo lus rau mej khaws siv xwb. Hab rau cov graduates, yug rau Mindy, Master of Arts in Psychology, Sydney hab Dennis, Bachelor of Science in Criminology and Law Enforcement, and then rau Tony, kws tab tom yuav pib koj txoj hauv kev kawm qib sab, koj tab tom taag high school. Kuv zoo sab rau mej plaub tug nuav has tas mej kawm tav lawm hab raws li kuv nov no ces mej cov ua tij twb kawm tav taag lawm hab. Ces xaam has tas rau leej me nyuam nuav twb kawm, yog tsis tshaj luag los cuag luag, tsis zoo rau luag los zoo rau yug tsev neeg lawm ces kuv txug koj zoo sab na. And then rau taag nrho mej cov tuaj nub nuav, nub nuav ces xaav has tas le kws taag tij laug Neej Tswb has, yuav has lug Moob, es yog lo lug twg tsis paub los kawg mej tau mus noog mej nam mej txiv lawm. Hab tseem tsis taag le os, tseem has lug Moob leeg hab no ces ib qho lug tias yog khuab khuab pob ntseg los tsis ua caag, yog tuab cov lug, yog tuab haiv neeg. Yuav has lug Moob no ces mej txhob xaav le caag, tab sis yuav muaj ob peb lug Meskas. Cov Irish nuav ib lo lug zoo kws kuv pheej nyaam siv, es yuav pib rau peb rau koj txiv hab peb no ces lossis mej txiv hab peb no ces tsis yog lawv yog khub laj khub kam hab yog phooj yog ywg lawm. Mej ces tseem tab tom yuav txuas rau peb hab rau kuv cov me nyuam. It's a saying that goes, there are good ships and there are wood ships, ships that sail the sea. But the best ships are friendships. May they always be. Kuv vam ca sab tas nub nuav peb tuaj nuav no ces peb yuav muaj kev phooj ywg ntau tshaj hnub nuav. Es txij nub nuav moog li kuv yog tsis paub Jerry xwb, kuv paub taag nrho mej rau tug me nyuam los rau mej cov quas puj lossis mej cov quas yawg tuab si hab, es yuav ua phooj ywg ntau tshaj qub. Cov kawm tav, qhov nuav yog qhov pib xwb na. It's only the beginning. Npaum le nub kws yug tuaj sib yuav tau na yog has tas, o, wb txiv tau, it's only the beginning, yog qhov pib xwb, zoo le qhov kawg lawm. Rau puab pheej muab xws li xaus thaum yug graduate, xaus thaum yug sib qaws ua nam ua txiv xwb, tab sis yog qhov pib xwb. Ces rau rau sab na, kuv muaj ob peb lo lug has rau mej rau qhov tab tom pib xwb. Ib, remain humble. Txuj fwj chim tag tag. Kawm tav txawj lug hov hov los mas, tab sis kev ua neej tseem yog cov laug, tseem yog cov moog dlhau lawm, es txuj yug lub fwj chim. Muaj ib tug captain tsaav lub battleship, ces mo hov tsaus tsaus fuab le ces nws tim na tawm ib lub teeb tuaj, ces nws los muaj nws lub teeb, tab sis nws kuj tsis zoo xaam has tas, o, yuav sib tsoo. Ces lub battleship xa cov signal moog tas, kuv thov kom koj tig koj lub nkoj 4 degree moog rau sab hnub tuaj. Ces lub teeb tim xa signal rov qaab tuaj hab, thov txim os, kuv yuav tsis txaav, thov koj tig koj lub nkoj moog rau 4 degree sab hnub poob. Koj tsis paub kuv yog leej twg no, kuv yog ib tug captain. Koj tig koj lub nkoj rau sab hnub tuaj. Tus tom teb tuaj, kuv los yog ib tug captain hab, koj tig koj lub nkoj rau sab hnub poob. Ces tus captain ntawm lub warship, kuv has rau koj zag kawg na, kuv yog ib lub warship, koj tsis tig koj lub nkoj rau sab hnub tuaj, nyob tim ub xa tuaj, tsis ua caag, koj yeej meem tuaj, kuv yog ib lub lighthouse. Ntau zag mej kawm tau lawm mej tas kuv yog doctor, kuv yog lawyer, kuv yog engineer, kuv tsis Mercedes. Mej cov nyuag ko txhob nyob kuv kev. Tab sis cev faj, tus tsaav lub truck tej tseem muaj nyiaj tau nteej ntau tsaaj peb lawm. Tus tes cov cau plav khi khi hov hnav khob laab zog kuv, tej tseem ntse tshaaj kuv, muaj me tub me nyuam coob tshaaj kuv, txawj noj txawj haus tshaaj kuv. It's only a title. It's only a title. Ces rau sab ua mej lub neej txuj fwj chim tag tag. Mej cov title ko no ces yog qheb qhov rooj tau mas, nrug luag sawv tau, nrug luag moog, tab sis thaum moog txug lawm, yug yog tus neeg zoo le caag, qhov hov yog qhov kws ua rau luag yuav xaav nrug yug nyob ntev tshaaj qub. Es yug ntsoov tas yug tuaj qhov twg tuaj, yug lug qhov twg lug. Thaum yug muaj kev nce lawm, muaj nyaj ntau zog lawm, txhob nov qaab cov kws tseem txom nyem nyob tom qaab, cov kws tsis tau txawj le yug ntse le yug, es tig teg rov qaab cev teg nqug puab lug. Kuv pheej has txug le thaum moog tom taj laj tshaav puam, tug tau master los yog bachelor, peb saib mej yog me nyuam txawj ntse le os, mej tsi saib mej los mej yog le lawm. Peb saib mej yog me nyuam muaj txag nplua nuj le lawm, mej tsi saib los mej yog le lawm. Tsev nuav kuv moog, ib tug nam tais txhaj le muag cov paj ntaub na yog ib dlaim 6 doos, ob dlaim ces 12 na. Ces kuv has rau tus nam tais, Au nam tais, koj muab ob dlaim 10 no, ob dlaim rau 20 kuv xwb mas yog, 5 doos, ob dlaim 10 doos kuv xwb mas lug 2 doos kuv. Ab, me tub pab kuv mas, koj pab koj ob nyuag doos xwb. Ua li, kuv cia li muab 10 no tag tag xwb tau ob dlaim. Hmo hov peb mus noj mov puas pem vwv vwv phoj puas? Noj cov lab nas ham zoo zoo tag 100 tawm. Kuv cia li sau 20 percent tip tsis xav li, muab cev rov qab rau puab tag li lawm. Tab sis kuv tus nam tais kws thov hov cov, kuv tsuas nyob tsis nyob, them thiab 15 20 percent sau tsuag tsuag xwb. Txhob hlub peb cov neeg yuam kev, txhob hlub cov laus yuam kev. Tig hlub puab, $2 is not much. Es rau sab xav txug hov, yug yog neeg luj lawm, yug yog neeg luag xav tau muaj lawm, xav hab coj lawm hov ntag. So txuj fwj chim. Qhov ob, rau sab kawm twj ywm na. Txhob tag tag lawm cov tsum lauj, tsis kawm ntxiv lawm. Be the best in your career. If you're going into law enforcement, work to be the chief. Look, work to be the sergeant, the lieutenant, detective, dab tsi ua kom yus nce twj ywm xwb. Never settle has tas kuv ua tus patrol xwb los kuv ua qhov pim no xwb. I've always said, if you're the smartest person in the room, you're in the wrong room. If you're the smartest person in the room, you're in the wrong room. If you're the richest, you're in the wrong room. If you're the funniest, you're in the wrong room. Go find people smarter than you, richer than you, wiser than you, more powerful than you. Go meet them. Get to know people. Part of learning is networking. Mej tsuas paub tuab neeg, rau sab mus ntsib tuab neeg. Tsis yog cov kws paub yus hab tsis yog qhov kws yus paub. But yeah, you've heard that. It's not what you know, it's who you know. And I keep saying, no, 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 no. It's who knows you. Make sure they know you, that they remember you. Hmoob yeej has li yog, phooj ywg tau kev dlaav, yeeb ncuab tau chaw ti. Lub lus mas tseeb tshaaj plawg li, es kom mej ncu ntsoov tas peb cov laug twb qha li hov lawm. Peb tuaj li nuav na, mej mam nrug mej cov phooj ywg mej mam saib. Thaum suav dlawg moog tsev mej mam paub tas suav dlawg has dab tsi xwb. Cov nag mov txag txag, cov nag nqaj qoob qoob, cov nag hov ntsim ntshis. They only talk about the food. Puab yeej tsis tas ua pis taag tij laug Neej Tswb has hov mas zoo xuv yog ua pis taag kuv txiv has cov lug no mas cas kuv tsis tau nov ua txiv has cov lug hov dlua le. Ua pis taag tus phooj ywg no tuav kuv tes mas nws has ib lu lug mas txhawb kuv le. Yug yuav tsum tuaj khaws cov nuav. Tog kuv has tas cas txhia le yuav tsum khaws, yog mej tsis khaws na, cov plaj lab vog no lawm, puab khaws tag, ces puab neeg zoo, ces yus txiv no ntshaw rau yus na, cas lug tus qhua tau tag lawm, ces yus rau sab ntshaw tas kuv yuav khaws ib yaam na. Tam sim no ces pib paub mej txiv cov phooj ywg ntag, pib nrug mej nam mej txiv tawm lawm, xyum coj le yus nam hab yus txiv. Kuv txiv cov phooj ywg leej twg hu le cas, kuv yuav nrug kuv txiv moog, rua qhov thaum twg leej txiv coj tau ib leej tub ntse le mej, luj le mej, zoo nraug le mej nrug, lossis ib leej ntxhais moog lawm, mej txiv taug kev ntsej muag tshab zog. They'll never show it. They'll never brag. But they are proud. And so yuav tsum nrug, not because koj nyam nyam, but because kuv txiv nyam nyam, not because kuv xaav xaav, but because kuv nam xaav xaav lawm. Kuv yuav tsum nyob hov kom kuv nam kuv txiv muaj ntsej muaj muag ib yaam li luag leej lwm tug nam hab txiv hab. Ces kom paub na, puab muab txhua yaam kws puab tsis muaj rau mej lawm. Puab tsis muaj cell phone thaum ub mej tau tag, puab tsis muaj tsheb everyday tsaav tau tag, puab yeej mej tsis txawj txug yuav roj li lawm, thaum puab tseem txawj tas ob thib no yuav Tiag yuav tau tsib tog xwb, yuav tau tseg 15 no rau lwm yam. Nim no mej tau everything they never had. Hnub nuav kuv has rau mej tas, go get everything they did have. What does that mean? Puab noog lug, puab sib koom tes, tij hu kwv tuaj muam hu nus moos sib txhawb. Those are the things kws puab tsis tas muab tau lug cev rau mej, tsum rov qab mus kawm cov no, xyum cov no, khaws cov no los ua mej tug lawm. They gave you everything they didn't have. Go get from them everything that they already have. Next, find your why in life, your purpose. Mej xav ua dlaab tsi? Why? Hmoob no ces peb qhov purpose tas ua kom txiv tau ntsej tau muag, ua kom txiv txhob poob ntsej poob muag. Siv qhov no xwb kuv tas twb zoo ua neej os. And so ua tus engineer los the best engineer, so my father is proud and my mother is proud of the work that they give. Ces qhov no yog qhov motivation huv neej lawm, tab sis huv mej no ces mej yog me nyuam Mes Kas ib nrab lawm no ces mej tau mus nrhav tas kuv puas nyam tau tag, kuv puas yog tus best. So find your why in life. Tab sis qhov kws peb mus caum txiv no ces kuv xav tas kuv thov lus qhuas mej nam. Kuv xav tas tej dlej num hnyav tshaj yeej yog nam tej dlej num lawm. Nam mas yuav tau tas ua no na, ib plag txiv tsis nyam os, hnav ntsoog tsho no na, txiv thiaj tsis poob ntsej muag os, noj mov no na, txhob nov qab lug tsev os, tu chaw os, cheb vaj tsib taug os. No yog nam txuj num tag nrho ua kom mej yog ib tug neeg zoo rua txiv xwb. Ces kuv thov qhuas cov nam kws naj nub cob qha peb, txhawb peb, pub peb noj peb haus, ua rua txiv tsis txhawj tej nuav lawm peb txhad lawv kawm tav tej me nuav lawm. Es kuv thov ua tsaug has tas mej nam yog ib tug kws hlub mej, mej rau leej txhad lawv kawm tav tag. Thaum ub Thomas Edison nws tseem me me xwb raws le dlaab neeg has kom nws pheej mus kawm ntawv ces nws lug txug tsev ces tas nws khu muab ib dlaim, tus thaj khu muab ib dlaim ntawv rau nws. Nws coj lug txug ces tas nam, hnub no thaj khu muab dlaim ntawv no has dlaab tsi? Leej nam nyeem tag ces leej nam muab ca, me tub, puab sau has tas koj ntse dlhau heev lawm, tsis muaj ib tug nyob ntawm lub tsev kawm ntawv yuav qha tau koj lawm, koj yuav tsum lug, mommy mas yog tus qha ntawv rau koj xwb. Tag le, nws txhad le tsim tau electricity light bulb rau peb tag nrho. Thaum nws laus lawm nws nam tag sim neej nws rov qab mus saib nws nam tej teej tej tug, nws mus qheb saib nws nam qhov chaw box nws pum dlaim ntawv qub hov. Nws mam rub rov qab lug nyeem, nws mam saib dlaim ntawv has tas, Dear Mrs. Edison, your son is unteachable. There's no one in this school that can help your son. We do not allow him to come back anymore. Please teach him yourself. Hnub ua Thomas Edison mas kuj mam paub puas tas nam txuj kev hlub lug le hov, tsis pub Vajtswv chwv yus, nws mam qha yus, nws mam tiv thaiv yus. Es kom mej ncu mej nam mej txiv tus txaj tus ntsis. Find out why. Next, sij hawm tsawg tsawg le os. COVID mas ua rau peb pum tas sij hawm tsis paub le. Peb kis raug tus hluas, peb kis raug tus laug, peb kis raug koj raug kuv le lawm. Tus muaj muaj zug los cia li ncaim peb, tus tsis muaj zug cav nyob. Treasure time. Txhob nres le na. Lub neej ces kuv yeej xav tas ntxhaab xwb os. Ces yog koj nres koj poob dhau qab xwb, ces yuav tsum tsoo twj ywm, taug kev twj ywm, nce twj ywm. Martin Luther King tas, we must keep moving, we must keep going. If you can't fly, run. If you can't run, walk. If you can't walk, crawl. By all means, keep moving. Get to the top. Tus kws ntshaw PhD, get it now. The other reason rau time no ces nrhav kom tau lossis moog kom txug ua kom nam hab txiv tau pum. You wanna be a millionaire? Be it now. Txhob tos tas tau kuv moog caij nkoj no, tau kuv moog vacation no, tau kuv yuav iPhone ntxiv no, yuav motor. No, go get it now. Ua kom nam hab txiv thiaj li tau noj yus tes, thiaj li tau noj yus lub tswv yim rau sab moog tag tag. Next, rau sab na, grit na pias. Ib co mas peb tas tham txug grit lawm pias, yuav tsum rau sab. Kuv nyam Moob lo lus tshaj, Moob lo lus kuv tus ib tug laug has kuv, kuv laug Paj Ntxawg cov muam ntxawg has kuv na, xa quav chiv, xa quav chiv ua neej. Xam xam no ces Moob yeej ntse hab mas rau Moob tej lus no zoo zoo le. Rau sab tag tag na. Grit equals success lawm xwb. Nam tsis ntse los rau nws tsoo twj ywm nws cov txug lawm, nam tsis txawj los rau nws ua twj ywm nws cia li paub lawm, nam tsis keej los ua nws cia li keej tag tag lawm, ces rau sab tag tag. Txhob hnov qab tas lub nyoob hoom nws yaa rau qhov nws tsoo cov cua, nws thiaj li muab cov cua txhawb nws lub nyoob hoom thiaj li yaa tau. Mej yuav yeej yuav tsum mus tsoo tej cua, yuav tsum mus cuag cov kws ntsawj tuaj rau yus. Txhob tsum ib zag li. Tab sis yog koj tsis paub yog vim li cas koj ua neej, you can't find your why, you will quit. Guarantee you will quit. Peb nam peb txiv tsis quit. Noj ua fem las tsoo twj ywm, ua num tom company xwb tsoo twj ywm, naj hnub mus ua teb xwb los tsoo twj ywm, ua kom mej successful. Ces mej yuav tsum txhob tsum hab, mej lub neej tsis nyuaj npaum puab lub lawm. Tab sis yog mej tsis kheev tso tej yam kws mej nyob, mej ntsia tas ib nyuag ywj sab tsawv nuav no ces mej tsis kheev hab os. Muaj ob tug dlaav, ib tug mas yaa keej tsis keej li, ib tug mas tsis kam yaa li. Ces tus huab tais tas kuv ob tug dlaav no cas tus dlaav tom nuav tsis xav yaa li. Nws has cov tub txawj ntse txhua tus lug coj muab pov los pheej yaa nyob qhov qub pheej tsis yaa tag tag ua kom moog caum tau nag ncuav noj kom moog siv tau li. No ces nws mam moog noog tus farmer xwb, tus farmer tuaj tas, o, kuv mam paab koj. Tus farmer ces muab nram ceg ntoo txav xwb na. Ces tus dlaav nyob tsis tau, tus dlaav cia li yaa tau lawm. You need to cut some of the things that make you comfortable so you will be willing to fly. You're made to fly, so get rid of some of the comforts in life. Hnub nuav moo ne ces mej cov thawj coj lawm os. Moob has le nuav na, Moob has tas qab qus ua tsis nyog qab dlib, zaub mog ua tsis nyog zaub tsib. Mej tsis yog qab qus lawm, mej tsis yog zaub mog. Mej niag tas mej ua tau cov thawj coj lawm, es kuv tsuas has txhawb mej lawm os. You are leaders. Txij hmo nuav moog thaum mej pw no ces put your shoes, like Denzel Washington had, deep underneath your bed, so that in the morning when you wake up, it'll get you down on your knees. Es thaum yus txhus caug hauv av lawm no ces ua ntuj tsaug has tas mej tseem muaj txuj sa, mej tseem muaj nam muaj txiv, es mej mam rhuav mej cov khau rau lub hov moog ua laj ua kam, moog pib mej lub neej. Rau qhov yus thawj coj lawm hab. Thov kom yus coj zoo sab huv na. Coj zoo sab huv, your character counts. Es txhob nco qab tas tsis yog sab nraum xwb tab sis sab huv. Peb txhua leej txhua tus ua tau. Mej rau tus me nyuam tub ua tau lawm ces peb cov nyob no yuav tsum ntseeg tau tas peb cov me nyuam yeej yog Hmoob no ces yuav ua tau tag nrho li. Hmoob me nyuam mas me zoo li cov nyuam xyoob suav na. Xyoob suav no ces koj muab cog, nej xyoo ib tsis txaj nkaus li, xyoo ob tsis tuaj li, xyoo peb tsis tuaj li, xyoo tsib mas tshwm kaug huv av tuaj. Tab sis thaum nws tshwm tag ces nws luj saib tsis sai li. Me nyuam Hmoob zoo li hov cov ua nam ua txiv na, es txhob poob sab. Kuv nrug nrug mej cov me nyuam lawm puab hlub mej heev. Puab tseem xaav li Amelikas puab txhaj li qhib zog xwb, tab sis hnub twg puab xa puab chiv lossis hnub twg puab tav txiv kawg lawm, puab yuav lug coj peb mus ntau kauj ruam tom ntej mus rau ib qho zoo. Lub lug kawg kuv has rua mej, nyob ua puab ua pawg, nyob sib hlub, mej yuav tuaj tsev neeg na, nyob sib hlub tag tag. Ib, hlub nam hab txiv os. Saib nam hab txiv, yuav tsum muaj ib tug saib kaib xiv nam hab txiv tas health care zoo le caag, retirement zoo le caag, nam cov appointment zoo le caag, txiv tej account nyob le caag, tug twg yuav lug tug nreg nam hab txiv lub neej. Es txhob muab xyeeb rau koj xyeeb rau kuv. Ib tug yuav tsum lug tas kuv na, kuv mam yuav lug tug saib nam hab txiv ces hlub ob tug. Mej ua no ces ob tug kaj sab ntag. Siv nyaj rau ob tug, rua ob tug tham, hab noog ob tug saib ob tug tham le caag. Txhob nkees nkees noog nam hab txiv lug. Mej tuaj concert mej ntshaw nyob peg hauv ntej, tab sis mej mus nam hab txiv lug concert mej xaav nyob tom qaab xwb. Rau sab nyob peg hauv ntej noog nam hab txiv cov concert rau peb. Has txug ntawm tas mej tuab tsev tuab neeg, mej cov nug, hlub mej cov muam. Cov muam, txhob nov qaab yus cov dlaab laug, txhob nov qaab yus nam yus txiv. Yog mej nyob sib hlub li nuav peb yog Moob lawm ces Moob txhaj le sib fwm hab os. Ua kom luag tsis hlub yus tus muam lawm luag saib tas ua cov nyuag nug hov lossis cov dlaab laug hov yuav tau ceev faj na. Es yus ua dlaab tsi los mej sib hlub twj ywm le nuav, rau qhov peb yog Moob lawm ces yog muaj neej muaj tsaav. Lus kawg kuv thov xaus zaj nuav rau mej xwb, rau cov me nyuam. This father took his son out to go fly a kite. And they flew the kite up in the sky, and it was a windy day, and the kite was going higher. As the father released the rope, the kite flew higher. And he released the rope, the kite flew higher until the kite, you know, the end of the rope. And so the little boy said, "Hey, Dad, I bet you if we cut that rope, the kite will fly even higher." And the dad said, "Son, are you sure?" He goes, "Yeah, Dad, I'm sure." Dad takes out his pocket knife. "Okay, go ahead, son, cut the rope." Cut the little string. For a minute, the kite did fly higher. But immediately after that, it flew straight to the ground. "You see, son, it was the string that kept the kite going." Mej yuav ya sab na, vim li tas mej lub neej yuav nce xwb. Tab sis thaum mej nce quas zus mej txhob saib tas, nyuag Moob kev cai, kuv nam na txuj nyuag hlua ces tsis pub kuv nce, kuv txiv na pheej tuav ruaj rau tsis pub kuv sawv. Txuj nyuag kev cai Moob no na, Moob na, Moob na thiaj li tsis ua kuv mus txug qhov kuv yuav mus txug tau. Ces mej cov tas txav Moob, txav nam, txav txiv, txav tej kev cai kws peb ib txwm ua no, rau qhov hov tsis ua rau kuv mus dleb, hov ua rau kuv tsis mus sab lawm. Tab sis ceev faj na, nam hab txiv hlub hab tuav nruj le no hab coj le no mej thiaj li mus txug qhov no. Hnub kws yus txav no ces ib nyuag thim xav, rau qhov zoo le lub vauj kws ya sab sab hov, mej yuav ya sab tuaj plag. Tab sis tuaj plag xwb, tuaj ntsais muag xwb no ces mej yuav poob lawm. Nov tsis yog lus hem, nov yog has lus txhawb mej xwb. Kuv has cov saib tas thov kom has ntev zaws mej koj xav le cas hab mej cov me nyuam yuav khaws tau ob peb lo lus mus siv yuav pab mej lub neej. Peb ua kub laj kub kam yuav nyob nuav no ces peb cog lus tas peb yuav txhawb mej twj ywm lus pab ua kom mej muaj dlaab tsi los peb nyob nuav peb yuav sib txhawb mus. Es thov Vaajtswv foom koob moov rau mej hab thov Vaajtswv foom koob moov peb txhua leej txhua tus. Ua tsaug.